Aloha everybody. Tracy here. With Tita. Aloha mai kākou. Pehea ʻoe? Maikaʻi. I kēia lā, today we're working on What does the cow say? Moo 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 moo. All right, we're working on the leka mu. Mākaukau? ʻAe. E hoʻopili mai. Ma. Ma. Me. Me. Mi. Mi. Mo. Mo. Mu. Mu. Maʻa. Maʻa. Meʻe. Meʻe. Miʻi. Miʻi. Moʻo. Moʻo. Muʻu. Muʻu. E hana hou. Ma. Ma. Me. Me. Mi. Mi. Mo. Mo. Mu. Mu. Maʻa. Maʻa. Meʻe. Meʻe. Miʻi. Miʻi. Moʻo. Moʻo. Muʻu. Muʻu. We're gonna practice the leka nu. Mākaukau? ʻAe. E hoʻopili mai. Nā. Nā. Nē. Nē. Nī. Nī. Nō. Nō. Nū. Nū. Naʻa. Naʻa. Neʻe. Neʻe. Niʻi. Niʻi. Noʻo. Noʻo. Nuʻu. Nuʻu. Hana hou. Nā. Nā. Nē. Nē. Nī. Nī. Nō. Nō. Nū. Nū. Naʻa. Naʻa. Neʻe. Neʻe. Niʻi. Niʻi. Noʻo. Noʻo. Nuʻu. Nuʻu. As always, e hoʻomaʻamaʻa, and we will see you again next time. Practice this. A hui hou!